Helo pawb, a heddiw rydw i'n gwneud world newydd i Minecraft Xbox. So, dyma ni, ac da ni'n dechrau rwan. So dyma ni, dyna un o... Mae'n y donkeys. Gawn ni cael hein. Oce. A falau. A'i rhoi hein mewn. Mae'n rhoi hein yn fyma. Wel, a'i rhoi hein yn fyma. Ac yn fyma. Un hein. Dwi'n cael lot o achievements. Dwi'n cael 3 yn barod. Na, o fi isio. A hein. Ac rwy'n neud hynna. Dwi'n cael lot o hynna. Hwn. A hwn. A'i cael un. Ia. Symud am dipyn. Rhaid i cael dipyn bach o wool. O, na ti'n cael... na ti'n cael... Gael hwn. Just in case. Ac rwy'n lled a'i wneud tefi. Rwan ac yn neud twch yn fyna i wneud te gyntaf. Dwi'n meddwl mod i jyst gweld lava yn fyna. A'n mynd i edrych. Na, a'i cael 3 carreg. Mwy. Bron di wneud o. Dyma ni. Just... Sa'ch bach. O, dyna lava.
A mae yna swamp yn fyna. Dwi'n mynd nofio. O, edrych squid! Helo! Village! Village! Mae squid yn fyna. Helo! Helo i ti hefyd. Dwi'n trio... I just can't do it. Wel, os mae y village yna hefo blacksmith eich bydd na rhywbeth i... O fi just yn meddwl o fy gravel yna, just yn y... Fyna just gyd yn hearn, ond mae just yr un ola fi'n nofio pasio am hwn a'i bod yn Steve achos di yn chwarae Minecraft Survival ac mewn diech na. Whee! Ac mae'n mynd i fyny. Dwi'n meddwl bod yna blacksmith. Ond os bys yna, bydd o'n dda. Edrych ar y balcony yna. Mae'n un go iawn rhag rhai sy'n jyst ar y llawr. Hwna i cael. Na, rhaid ti'n rhoi hwnna mewn furnace. I cael mwy o rose red, a wedyn I cael faint ydw I isio I just cael I cael just in case. A dyna ni. Rwan, a'i cael carreg. I can draw I fyma I cael carreg. Ti'n gweld rhi yn barod. A I fyny ni. Wow! Mae hwn yn edrych yn cool. A 8 o hwn. 8 carreg. 2 mwy. A hwn a'n mynd nôl I craftio. Pa te ai bydd dewis? Dwi'n pob tro'n dewis y te yna, so dwi'n mynd I dewis un arall. Dwi'n hoffi, am rhyw reswm dwi'n hoffi byw yn y te yma, so yr un yma dwi'n hoffi achos mae efo hwn efo bwrdd. Helo. So, I roi hwn yn fyna. I roi hwn yn fyma. Rwan dwi'n gallu gwneud
furnace. Dwi'n mynd I fyma I edrych am mwy roses. Wow! Hwna'n edrych yn cool. Oh! I don't want money. Dyma ni. A dyma ail. Lawr. Mae hwnna'n edrych yn dda. Ella wneud gwydr melyn. Rwan da ni'n mynd yn mwy agos. Wow! Wow, mae yna eiras, a haul, swamp, tywod, pumpkins! A lot o carreg. O dyma un. Ella bydd fi'n gallu neud o'n coch, 6. So dim ond eisiau un mwy. Un mwy o blodyn I wneud 2. Ella wneud am melyn. Ella. Whoa. Yeah, character hwn. I need a melon. Well, you should know. Lots of blodau yn hwnna. Di gallu neud gwely. Hwnna'n edrych yn dda. Yndi edrych o'n melyn.
Ie, ti fideo. Okay, tywod. Okay. Hwn yn edrych yn dda. Hwn. Dwi'n hoffi rei hwn yn yr un yna mwyaf. Un. Na, di eisiau un. A mwy, so dwi efo 3. Time o'r pin 6. Nesaf 7. Ac un mwy. Neu rhoi un o hyn allan. Dyma ni. Ac rwan Gwneud rhai coch hefyd. Ac unwaith dwi ddim yn hoffi hwn, dwi eisiau cael yr un rhai coch. So dwi'n mynd just 8. Efo un mwy ar ôl. So yma. So hyn. Na, hwn. 2. 3. 4. 5. Okay, adlo am rwan. So,
gobeithio ti di enjoyo, wel, ti ddim yn gwybod sut i dweud yn Gymraeg. So, gweld ti tro nesaf. Ta-ta!